Hari ini kita take ini dengan busana ala Busana kerajaan. Ya, kerajaan. Iya, memang mirip busana Sundanya. Ya, zaman dulu kan terlepas dari Sunda, Jawa, ada Batak, Ambon, Bugis, dan banyak lagi yang lainnya. Ya, jadi di sini Udin yang aduh yang mempesona pas jadi prajurit. Nah, ini jadi layang-layang. Dayang-dayang. Oh, dayang-dayang. Itu tukang kipas sebenarnya dia. Ya, saksikan panggilan Terus jangan terlewat, pemirsa. Cuma di Indosiar. Ipa apa PA Ini gitu. Episodenya pada pakai baju kerajaan ya, Pak. Ya, Pak. Ini bukan raja loh. Apa dong? Raju. Rancu. Ini pakaian kerajaan. Tuh. Ada raja pakai sendal jepit. Udah ganti. Kalau gua raja Jawa, kalau ini raja singa. Penyakit dong. Nah, ini Raja Patil. Banyak ada raja Maja, Maja Madi, Majapahit. Raja Lele, Raja Lele. Itu Rojo. Rojo. Iya, Rojo Lele. Nah, ini. Jadi kita take-nya ini seakan-akan nih keluarga Prik ini pakai baju-baju ala kerajaan Mojopahit. Ragu. Raja Gudeg. Ragu. Ragu Raja Nah, Gudeg. Nah, ini kecilnya Gajah Mada. Ini anaknya kecil Gajah Mada ini. Kecilnya Gajah Mada. Iya, gajahmu, Gajah Mungkur. Kecil Gajah Mada. Oh, semua loh jadi Hah? Kecilnya Gajah Mada ya. Iya. Iya, pas. Si raja, oh ada peran Gajah Mada masih kecil itu. Ayo, yuk. Gajah Mungkur, Gajah Raja. Ya, Gajah Mungkur. Jangan lebar ya. Terus, potong mobil lah. Potong lah harusnya. Ini udah Kalau nggak dipotong kelihatan malam dong. Wah, permaisuri. Garis tembok ono. Jadi ada yang batu ini nih, Dok. Kelihatan di batu. Oke, tenang. Saling. Saling. Ini keluarga Prik lagi pakai baju. 124, 13, 1, 2, 3, dan 4, 1. Hey. Action. Background itu siapa ya? Skip, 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 background. Baik ya. Rolling and action. Hey, I love this moment. Yeah, I miss it so much. Ada apa ya? Oh, ini Bu, warga yang benar-benar rempong ya. Aduh, kelakuannya ada aja. Maksudnya lihat gue aneh deh. Aku udah kenal dulu ya. Udah tua. Ada rakyat-rakyat yang kamu nggak suka, kita nggak peduli. Maaf ya. Ayo kita berangkat sarapan pagi. Ning nang dung ning nang ning nang dung.